आजिमं tubui phai nukhungo je khlainai bono tini sakhamya Yung dong stroke busuk mas kakha mas 2 mas nang pray noko khlai tong tana tam problem nini tabo tawa ko hat si problem dong mo no gati dira sang ram pusharo bahai na pujaro saya ba mo khosu ka mas 2 mas kray do kebo nini bemar khlai stroke ngai elaka ba amsai ni ba neta mantri rok kebo tiro suba phake no kaisa suba phake sabo sino muji de broma muji de broma social worker tabuk sagro bahai tabuk ko ya ko to very much ni ai kisi ani ni to bichirok sai da to tabuk sai to kisah sekor kami to ai heta kisi pata am khane ama sung to gori goro jaba kun kerja ano tra sabo bunte sakri bagi kerja hano kai hai sa tong dama ba gabne ba nyo sino mo goro kerja kha kisim kisim su khata ko bota bu sino ahun ko boro mo do ko kai ne sino ko ni boro boro kerja kha ko nya sawonya sa kita ko ta bi do har problem ba nai ne ya har problem song to gam dang nai ne ya ta ko sai rang kabang nang ta Orang kemang nang tahu kok ama hero kita kok. Itu pos aku soli dong. Tahu. pithi burai rok da sai da to Biti itu hanci dia pokoknya cari tahu lah. Di sini saya habis di sini cari tahu. heart problem tamu Bukan tamdan ni, aku lem jago sila lem jago. Apa aja ada kan no. Aku kang kata kok, itu asam jang tak ada kok. Aku tu kaham kurung tong ni no, apa hai. Lalu mending kok ama hai tahu kok soli ya. Mending kita yang nago mani bos tu sama sama. Tapi aku kerja beri mama sabo. Dia amu kok berumnya. Kalau tak lain dia bobo. Sebab aku ni pas masuk soli kena, ni am beri mama kalau punya bo. Bibi bukan yang baru bukan yang tongga wadi bo. Satu tu kerja. bo paran non paran bung kamo Kok tu cara. dup sora Kok baru banyak mah kisi kupu no apa hai tak kok. Cara. ingke birman mang seng mi tong hara Bina mah nang tong tak pusing kita bina mah nang tong. Bina masuk kok baru mang. Tipe tahu kok tipe. Kisah hama jorong kan aku. Ini pas saya soli kena tina ni. Apa hai tak kok. Apa bina mah mang nang tong. nin bung mong khata mo Ani bung kau barani deh bro mah. bu yom ni bung kha Gini kau bar mongol deh bro mah. obo hai birman jara go kebo mungsasek subanani hai kebo khade khlai kya 이거 앞으로 보아 보니마 뒤로 보기 시작 거지 너 가끔 이제 다른 거 따라 안 쓰는 사람 어버로 저거 그냥 기사 앞으로 붙여 주고 싶어 해 그랬다 앞으로 뭐로 뒤로 딱 봐. 뭐로 그도 바꿔는 그래 네 눈만 딱 봐. kun jogajog kore 저거 그래. butpuro ko phai kya wais pana nong nai yang ro 뭐 프로 거 따기 그도 밝게 뭐 프로 거 따기를 것도 밝게. khapangni takhoktai bukuk song sungtini oro dupsora amchayo chini khoroksa takhok bingoi de bormani nukungo phaisho paikya tamni bagai ingke jeng oro tini phaisho paimani sal guduk maromoi bini sakhamia lai thangjak 2025 January talni 8 tariko bini kaisa sakhamyang mani bo samung tangi tongo kaisa government undertaking abo hai jagao samung tangi tongmani phiaba nukhong kreja hनै hanpano abo haike samung humung tangi chalai tongmani phiaba tabuk bini onukhongo je nukhongni korta haikeba je nukhongni okra bokrok je samung tangi nukhongno cholenai nukhongni ajimung tubui phai nukhongo je khlainai bono tini sakhamia obo hai sakhamia obo hai kebni nukhongo tumungno omtui hai ingkangke anukhong tamong nai lukurok norok go wan sugui nai di ge phaidi sing tabuk chini yango tongo chini takuk okra binoi ni bini logisong tongo bobo hai ingkha patimung tamo
tamungke abohai bini sakha biangkha obono tui जों borokni khuktuino khnalayano hingke जों tabuk yang tabuk bini logi songbai kok salaine bumungke sagardi Ani bumungke mongolo kite berma. tamungkha puila je abohai agirogo bofurun sini bo sakha biangkha Bo puilani simi ke जों January mas ni no o 2025 2025 ni January maso bo mahai mani hor salo angka जों sanja joraro ke mai kaham kereng no bo deuti ni phaye kaham kereng no kok salaya kulai no जों bo bai bo ko tam chala nyai ta mui song na hini no sai pai lekha angka bo ta mayak khumani bagai mai tulo sakha dino belai kheno mayak khujago ang mai suro hopana bo mayak khujaka angkai bo taisa ang mamui songbai maisana hani sojaka bono maisana basa sidi tabu mui songka ba hani angka angka maisa oi जों sutainya hani baja puru angke 12 tam kha jorawo 12 tam puru ang bo saka ang tam jana an deher kelekha hani ano bosa okrani bumung tanyongbo chakolong buma hanai angke ang wana kha uma tamong khajani deher no wahno bini khorok mihimoi khatno achugui kalai rekha angke ang busarok no manongkha o busarok nin babule tam jana khang chiliya hani angke ang wana mani belai kheno wana kha ani logi songo mahayeng mani bagai bose nokni guardian haiba ani logi songo mahayeng mani ang belai khe wana oi bin tako bukhoro no call khaikya bin tako bukhoro masa pano receive khaliya horeng mani bagai ingke ani pini busala masa call receive khaikya bole kisa horka thumani ba ke tamon nin dar lo mahai maing tongkha doctor talang nang no phaibe jadi hini call khaike bo sok phai sok pakya phai sok pake kunong ya tonga di phunga ya thung huni hinu horpan talang liya ni hinu horeng kha bela hini ta horake no langlia bono talang liya horo phung ayi ang taisa call khaipe ke jotono phaike bin tako bukhoro ani ama ani bekara jogo masa tongo randi bobo bono bang sojaka no ganani kaka songno sojana ni hini make bono hono bui horengui thuba kya ke hachali borok je phai sopa kya doctor se talang liya ke ang ta socha sidi mutri bongong bayana hani hino bo kano adinon horano dakar langlia horo talang maliya gari 5 sopa kya tapano bo hono tabo horeng kha talang maliya hani sao belai kheno apru gunugul nangai tongma hayeng tongbala kiri jago bo phirok phainani ga phung ai sing soitao na nok nokri thangka boro thana bo jibiyo talangna hamale bo jibiyo thana ni kiri jago जों edisi thangka hironoro talangmani bo adino जों sogoi mani dotino sogoi kya bo 10 ta khuluk paina hani sawa puro ke जों hapano orgino tui jakheno wana kha lamani simini bo kopai thangka kopama bo belai kheno wana ma sinjaka kopajak ang belai kheno kirikha ang tapano ang kaito no suriwi thangka bono basiri di kaito nungsi bebak no kathang kaito na nyangsi ni ang ma hangka ani logi songno ang belai kheno wana oi abra thangi bo doctor phunuk maya doi phunukui maya obo taisa aloka bo naiphaikya 10 ta somoi naiphaikya ang bono GBO taisa refer djakha GB talang puru ka taibo bo last ongkha last ngui ara sogoi puru bo siliya bini yakong yak to maya busarok khorong ni bamoi taiji bu dolok chini tako bukhorok bamoi sunu chajjona phana cha bono payang tongkha omahai ngi tongkha ga apro GB talangi taisa bo tongna naliya GBO ang hiron basi hamnai bini bukhawo bisas nangmani bo hiron bai hamna hani bo wanchugoi rang puisa bo koroi ani bukara jakse kisa misa rang ro horo beton mama bo pai thangka jingle gorib boro ba beton kisa charok baise tamro samukhlai bo apro bo bini o kam khaima jakano khaitongmani ke beton do bo agino sekang bariak poisa jakba dukan dok kana bini yakorang komung khata han 2000 ok se tongsu ka 2000 ok gari baran da dam sine ron ta hachal edisi thanan ke 1000 kaise rok naw kaba जों ayang edisin thangman je ayang ko GB habara thangpon se engko 2000 nakha thangphai hingke tabo tam khlaijaka aro to naiphike pore nogo tubu khanro जों आरो हिरनरो मास काisa tongkha GB o khe जों do ko 5 din ponjo tongboka hingke tabo amhai je norok aje asuk 2025 ni January ni sini 3 sek jora tabuk to November se phaine to tago October last obo hai jora amhai birmano norok ni nukhung ni phasingtio kebo norok no amhai ke subasu rok khedek laike kebo jobakha chini takuk chini moji sarmoji bo जोंनो suba phakya bithi berai janani rang rok puri hini kisa suba phakya punang belai khena hambai maruo bo sugya jora oro phaimani bagai belai khe hambai maruo bono bo जोंनो suba phakya boi onyo naiphaia pano bo naiphaikya जोंनो chini nukhungo bahai choli tongo bo bebak no bo naiphai जोंनो bithi berai cha dorab rang kalang phakya kisa hingke aboni pore je
মানে যে সোশ্যাল অ্যাক্টিভিটি যে হদানি সামং তানাই যে মজি বজে নং সুবা মানে ইয়াগুলো এরপরে উরাম নরক বাই যোগাযোগ তরা তংব যে বাহাই আমতি হে খবর হবদান আরে হাদা হামকা আমতি হে ro bo khobor nara ge phano sini takok sini ani ang phayung hnai rakesh bo khobor nai tongo malai kheno sungo bano dara bahai kha tabuk bomti kani sungo bono kisa tui ko naikolo bono sapai puila puru kalai puru bo bono sawo dara ni bomti ro ki rokon khani bo kisa naikolo bo takok ni hisabai bo kisa naikol phayo sungo lama malai kheno bo sungo bin dara ni khobor no bo sungo bo belai kheno naikolo bin dara nung om hai ke je sakhang yang tong mani abo nung agi tamro khlai tabo bufrung mani abo agi inge to pokda te saimano kaham ke pokda hai saiman saimon ge asta ke do asta ke sa te divisio kam khai tongman ngai haime kalai ma hangai to 2025 डेट के 8 तारिख बृहस्पतिबार कलाइटा आदिन आनो चाना जाने समय दुकान फाइके आङो डिउटी नि फाइ जेक्टा गे चा तो आगि फान नंगिया गे नंगिया हने के गासै नगो गासै फाइके आं गे नगो नाइमा मुइ क्रि गे बा माइतो किसा चाखा गे हरो तेमंगानथिया मुइ समनि अब मखै ते सथै आनो माइसा रुबुइ ए थोलाके काम करो न थोलाके आप सालोके कुनो बेजार नंगिया हरनि बार त सिने हनि बासा मानिले चुवा केफे हाइके बखरो हमु गां खाना चकन बुमा तामने आनि बखरो नहमे चुवा केफे हाइं दखा आं तो चुवा बनंगिया कुनो बुया गबा तिनताम हाइं दखा हनि चुकिवा चुका आचुमाने देहरचे जे बखाक अचला बखाक देहर कलै फैके कलै माने के बाचाव आं हान डेभलप रमै हिमै तखता तामा म हाइं खाने गाम हाइ अचलंगने सेमेता गे थांते हिमते फाइलेते तंते प्राय बारते एकटा हाइता को हरने गे आनलगिनि हिंगे कागा संनो खबर खायने मने गे हरो बुइथबाय क्या मुत्रि बंगंगना त सजादि आनि कॉन्फिडेंस तो जे आंगा मासंलाखनि बाबि माता गे उनले तसे बारिउ गे खबर खाय आना फयंग आन पिनि बुसला अटो चालुगो गे बन खबर खाय फाइकेबो फाइ जीवितांना नांनो गे किसा दा मसमो लामा बो किसा बेजा लंग टंगथा गे आनो आं तो जीवितांगाना नों तो थाजिं फ्रियाव फाइनांगाना लामा बेजा नंगाना ए तंगार सितों do angka do saiman ka bo nang asekta sasadi tabuk point simi sadi je erpore engke nang doctor naijagi hamka tabuk bahai tong sagari tabuk bahai ni kusa जीबी साइडिन तंगै हिरनर थे फेपिका हिरनर मास किसे तंखा मास किसे तंगै नगो फाइगा tabuk ke ताबुक थेरापी नारका 6 मास थेरापी नारंग माने परे किसे किसा हिममाखा गे बिथि बिदाय जाना बागै रां शट अनेक असमय जेखे आनि नखं लानचनां तंगमन ताबो एरपरे सिनि समाज नि समं तांनाय से राकेश बाय मोजी फाइ बरक फाइ जों रां किसिम सुबा सुरखा बंनि सुबा नि किसे डॉक्टर नायखता ताबो खैद किसे बरकनि रां बायसि किसे खायना किसे हिम दं lukurong nang tam ko na mo ano kisa subadi ani sakhanya naidropono kisa misa lukurong lukuno to angabon ko kasana mo sungo am hayrogi ito rang bai hemya borong ni nang bahai tong ni sori ka hamngana amti hini sagana hamu ke lukunam no sanamu sungang jotono haimya chengmya kito किसे सुबह
to nangono borong ni subasu to nangono borong ni subasu nangya gitu hami meya tabuk ni takhok moji jenono je rang puisa subai je nang tabo asu jora hamka abo ni yagulo tabuk nang bai bo kunu jora ju khaida tongpi sakha ham agin se busur ka tabuk tai kisa hada hampika amte hai rok ni khobor gar nai tong nang bai kogrok de sai tong bo emne bini naw to kisa sindup sarabe kisa chalbla hoto bo phanyani samay meya na sini takhok rakhe খোঁজ খবর নাই দङ বরং দল নাब्लाबो गोबाव খোঁজ খবর নাই दङ दाउ बमतै दं हादा हामगाम तिरो খোঁজ खबराव নাই दं दा hangke takhok tai bukhuk song chini takhok okrani borni nukhungni bini sakham yangmani to nok khanai no man khana borni khukbai no phiaba chung tabukni ujorao jodibo science hai ke ba মানে .com ni juk ni bui jotono honlayo phiaba tabuk sathani tongthani belai khe hus khlaiye sathani ningthani tabuk jotono maibo sarbai joto muiketeng thaiketeng jotono sarbai phiaba जों samung sathani naikoloi kaisomoi saimannoi जों hojak nani dorkar sanani dorkar aboni bagai tabukni ije boyar hamyao rogi potre pot beram phai tongo abono जों katina ningke जों hojak tongoi जों siankai kaisomoi naisomoi kaham hamya buchigoi bebagono जों sathani tongthani bebak jagano kaham ke tongnani sanani oborogno bebakno hamyano katiwi जों ma tongnai lukurok norok o जों o mangpli norokno phunukmani lukurok sakhamyano takhok bai takhokno chobalainani obo chini जों swrungtai omhai kaham samungo omhai jorao birmani jorano जों takhok bai takhok chobalaina nango ar tai hingkangke omhai u jorao kwbangma boyar hamya kwbangma beram hamya jorao जों sak bai sak bebagono hojakke tongnani bagise जों o mangpli norokno जों phunukmani hingke takhok tai bukhuk song tini si jorotoi aswkno taibo bwskango omhai bororokni mangpli je nukhung birman norokno जों phunuknai soyoi nai tongdi tini jorotoi aswkno jotono hambai।